Je suis toujours dans le divin vouloir, mais au milieu d'indicible amertume qui semble vouloir rendre trouble la mer du divin vouloir. Mais cette mer du fiat forme ses vagues. Sa mer me recouvre et me cache. Elle adoucit mes amertumes, me redonne de la force et me fait continuer la route dans sa volonté. La puissance de la mer du fiat est telle qu'elle réduit à rien mes amertumes pour en faire surgir sa vie pleine de douceur, de beauté et de majesté. Et moi, j'adore la divine volonté. Je la remercie et je la prie de ne jamais me laisser seul et abandonné. Puis mon doux Jésus, répétant sa petite visite, me dit « Ma bonne fille, courage. Si tu te tourmentes, tu vas perdre la force de toujours vivre dans mon vouloir. Ne fais même pas attention à ce qu'ils peuvent dire et faire. Notre victoire, c'est qu'ils ne peuvent pas nous empêcher de faire ce que nous voulons. Par conséquent, je peux te parler de mon divin vouloir et tu peux m'écouter. Aucun pouvoir ne peut s'opposer à nous. Ce que je te dis concernant mon vouloir n'est rien d'autre que l'application de notre décret, pris de toute éternité dans le consistoire de notre sacro-sainte Trinité, que mon vouloir doit avoir son royaume sur la terre. Et nos décrets sont infaillibles. Personne ne peut s'opposer à leur application. Tout comme la création et la rédemption furent décrétées, le royaume de notre volonté sur la terre est notre décret. Par conséquent, pour appliquer notre décret, je devais manifester les bienfaits qui sont dans le royaume de notre volonté, ses qualités, ses beautés et ses merveilles. C'est la raison pour laquelle je devais autant te parler pour pouvoir appliquer ce décret. Fille, pour en arriver à cela, je voulais gagner l'homme par l'amour. Mais la méchanceté humaine m'en empêche. J'utiliserai alors la justice. Je vais balayer la terre. Je vais la débarrasser des créatures malfaisantes qui, telles des plantes vénéneuses, empoisonnent les plantes innocentes. Lorsque j'aurai tout purifié, mes vérités trouveront la voie pour donner aux survivants la vie, le baume et la paix que contiennent mes vérités. Et tous recevront mes vérités. Elles donneront aux survivants le baiser de paix. Et pour la confusion de celles qui ne les ont pas crues, qui les ont même condamnées, mes vérités régneront. Et j'aurai mon royaume sur la terre, afin que ma volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Aussi je te le répète, ne changeons rien. Continuons ce que nous faisons et nous chanterons victoire. Et elles iront leur chemin, où elles se couvriront de confusion et de honte. Elles connaîtront le sort de l'aveugle qui ne croyait pas à la lumière du soleil parce qu'il ne la voyait pas. Elles resteront dans leur aveuglement. Et celles qui voient la lumière et qui croient seront heureuses. Elles se réjouiront dans les bienfaits de la lumière pour leur plus grande joie. Jésus garda le silence, et mon pauvre esprit était attristé à cause des nombreux et horribles maux dont la terre est et sera investie. C'est à ce moment que la reine souveraine s'est fait voir, et ses yeux étaient rouges d'avoir tant pleuré. Quelle douleur de voir pleurer ma céleste maman. Et dans les larmes, avec son accent maternel et une indescriptible tendresse, elle me dit « Ma très chère fille, prie avec moi. Combien mon cœur souffre de voir les flagellations dans lesquelles l'humanité tout entière sera enveloppée, et l'inconstance des chefs. Ils disent une chose aujourd'hui, et demain son contraire. Ils jettent le peuple dans une mer de souffrance et même de sang. Mes pauvres enfants, prie ma fille, ne me laisse pas seule dans ma souffrance. Que tout se passe pour le triomphe du royaume de la divine volonté. » Après quoi, je suivis la divine volonté dans ses actes, et je m'abandonnai tout entière dans ses bras. Mon doux Jésus poursuivit en disant « Ma fille, lorsque la créature entre dans notre volonté pour la faire sienne, l'âme fait sienne notre volonté, et nous faisons nôtre celle de la créature. Et en tout ce que fait l'âme, si elle aime, si elle adore, si elle travaille, si elle souffre, si elle prie, notre vouloir forme la semence divine dans ses actes. Et ô combien l'âme grandit en beauté, en fraîcheur et en sainteté. Notre volonté est comme la sève pour les plantes. S'il y a de la sève, les plantes peuvent croître en beauté. Elles sont vertes avec de belles feuilles,
et produisent de beaux fruits charnus et délicieux. Mais si la sève vient à manquer, la pauvre plante perd sa verdeur, ses feuilles tombent et elle n'a plus la vertu de produire de beaux fruits. Elle finit par sécher parce que la sève est comme l'âme de la plante, comme les fluides vitaux qui soutiennent la plante et la font fleurir. C'est ainsi qu'est l'âme sans ma volonté. Elle perd son commencement, sa vie, son esprit du bien. Elle perd sa couleur, elle devient laide. Elle s'affaiblit et finit par perdre la semence du bien. Si tu savais quelle compassion je peux ressentir pour l'âme qui vit sans ma volonté, je pourrais l'appeler mes douloureuses scènes de création. Moi qui ai créé toutes choses avec tant de beauté et d'harmonie, je suis contraint par l'ingratitude humaine de voir les plus belles créatures que j'ai créées, pauvres, faibles et couvertes de plaies, propres à inspirer la pitié. Et pourtant, ma volonté est à la disposition de tous. Elle ne se refuse à personne. Seule la créature qui la rejette et qui, ingrate, ne veut pas la connaître, se prive volontairement de ma volonté, à notre très grande souffrance.